Biz vaqtta baldırgan osınday tomen Hamza Esenjanov atındagı oblıstık balalar jäne jasöspirimder kitapxanasında balalar jılına arnalgan mazmunda şara ötti. Basty maqsat oqırmandar boyunda kitap oquwğa degen süyspenşilikti arttırıp olardıñ talgamın tereñdetu. Hamza Esenjanov atındagı oblıstık kitapxana balalar jılına arnalgan jıl boyu ötetin iş-şaralardıñ bastau aluwına saltanatty türde start berdi. Oğan mektepten tış jumıs ortalığının öğrendileri men oquşılar qatıstı. Şara barısında önerli ulguzlar öleñ oqıp, än aytıp bi bilet. Belsendi öğrendilerdiñ qatarında Elnaz Mirjanova da bar. Men osı balalar jılında özimdi akın, men negizi öskende akın bolğım keled, soğan özimdi dayındağım kered. Köp degen öleñder şığarıp мен балалар жылына арналған бүгінгі шарада Қалқаман Сарин'ның тәуелсіздік өлеңін айттым. Қалқаман Сарин, тәуелсіздік, еркіндігім, қасиеттім, қастерлім, өзім барда өзегімде жоқ шермін. Кеше сенің келбетіңді арман қып, буданына бұғауландық бас келдім. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердин. Ва, еркіндік! Қош келдин. Бүгінгі таңда облыстық кітапхана жүйесінде 22 мыңнан астам оқырман бар. Осы санаттағы оқырмандарға арналған салтанатты шараға 70-ке жуық балдырған қатысты. Сондай-ақ алдағы уақытта балалар әдебиеті бойынша кең көлемде ашық кітап көрмесі ұйымдастырылады. Біздің мәдени іс-шарамызда балалар биылғы жылдың барышының өздеріне арналғанын білетін болады және кітапхана аясында әртүрлі тақырыптағы, әртүрлі мазмұндағы ауқымды мәдени іс-шаралардың тақырыбымен танысатын болады. Рухани орданың қызметкерлері атаулы жылды мәнді, мағыналы әрі тартымды іс-шаралармен айшықтауға ниетті. Кітапханашылар жас оқырмандарын жыл бойы жаңа жобалармен қуантуға дайын.